kinclong. Lain apa mobil carry 200 Bensinnya? iya. Oh iya, carry 200. Terus yang 370. oh 370 itu ya? Iya. Yang Nissan merah hitam. Ini belum ya? Ini mau isi? Nggak usah lah. Kayaknya nggak tahu juga tuh. Kilometernya jalan nggak, Pak? Kagak. Rusak. Nah, kalau isi ya saya duitnya saya. Habis kan? Habis, Pak. Oh, Nggak usah ya. ntar tak isi aja ntar. Kinclong mobilnya, mantap. Masih 400 tapi buat yang jauh beli satu orang dan 50.000 buat 2 kali sampai besok. Boy, Ini enak. masa? Ger ya? Ger. Masa? Lu mantan koki? Oh, yang ketemu dapat si itu. Dapat si mbaknya itu gara-gara koki itu. Beda lagi. Oh, di Bangka. Kalau yang masak kan nggak ada. Ah, Masaknya kan saldi apa tuh? asal jadi gitu kan. Oh, Ada rasa. Nah, yang penting ada rasa dan nikmat. jadi pastikan terus ya. Dan akhirnya jadi koki terus loh. Eh? Dan akhirnya jadi koki terus. Iya. Cek yang kabul. Dalamnya kotor, Ini ntar saya lap. gelap. Bang aja kok. Direktur. Kalau dicuci jadi rapi mobilnya kan. Ya, keren. Ya.
Kau videoin lu udah.